Pues aquí estamos de nuevo en una partida en un episodio más de Kingdom Rush o Rush, que vendría siendo la manera de decirlo. Y nos quedamos justamente en el bosque Robleplateado. Directo al lío. Archers ready. Ok, empecé ya con una torre de nivel 3. Let's burn. Elfos y este edificio élfico antaño fue una sala de entrenamiento para guerreros elfos y For honor and glory. For the king. Have at thee. Charge. Need a light. Fully loaded. Bullseye. Archers ready. Might and magic. Fire and brimstone. By fire be purged. Freedom. Like a charm. Freedom. Enemigos rápidos y crueles, resistentes a gran resistencia a la magia, vitalidad baja y... Let's burn. You need a light. Fire and brimstone. Torre nueva desbloqueada. Torre del tirador 4. Ok. La cadencia de disparo más elevada. Fire be purged. Let's burn. 130 maestros legendarios. Manejo del arco. Pueden descargar una lluvia más rápido. Crece de daño muy rápido. Freedom. Bullseye. You need a light. Freedom. For the king. Fire and brimstone. Freedom. The light of the moon.
cuerpo a cuerpo, perdón, y velocidad muy alta. The world has changed. Freedom! You need a light? Fire and brimstone!
fácil, no lo sentí. Pensé que iba a costar más trabajo. Pero bueno. Héroe desbloqueado, ¿no? A ver. Silenciosa como la noche y fatalmente hermosa. Muchos cayeron víctimas de sus encantos, pero no se quédate ahí. Correcto. La Ciudadela. Tras varios días de viaje, nuestra capital, es el momento de sus hechiceros arcanos proporcionan una potencia de fuego superior y el coraje de los paladines devotos inspirará a las tropas. Paladines, hermano. Las tropas de Dios. Arcana. Daño muy alto, excelente contra enemigos con armadura. Orden sagrada. Genera paladines con armadura completa que pueden bloquear a los enemigos. Paladines. Sir Saben. 250 de By fire be purged! A ver, este suena curioso. Might and magic. I put a spell on you. Magos y el counter de todo daño. Archers ready? Tenemos este, pero For the king! Charge! For honor and glory! Freedom! por aquí dos. Ahorita no. Estaron ahí. Freedom! Esperaba más. Caballero. Like a job. Freedom! Enemigos fuertemente acorazados. Algunos enemigos tienen armadura pesada y son prácticamente inmunes al daño físico. Utiliza ataques mágicos para proteger. Uno de los niveles de magos más altos. Caballeros corruptos con armadura completa que son prácticamente inmunes al daño. Velocidad media, armadura prácticamente el alter ego de su paladín. Freedom! Let's burn! Freedom! I put a spell on you. Voy a Freedom! Light and magic. ¿Por qué no me sorprende? Era muy
You need a light? Like a job. Freedom! Criaturas aladas complejas que pueden pasar por las barracas y For the king! Bueno, también son torres quemadas. Debut de mis nuevos Freedom! Have at thee! nivel 348 oro. Ya, está carito. Pero el año cambia. De pasar de 23 a 43 hablamos de 40 arqueros dignos ahí subir quiero Fire and brimstone! Freedom! Prohibí que ataquen a los resistencia baja a la magia. Porque tienes que For honor and glory! By fire be purged! Guardo. Freedom! Let's burn! Me toca correr. Espero que Dodge this! Freedom! Need a light! Fire and brimstone! Freedom! Dodge Archers ready? Bullseye! Freedom! By fire be purged! Dodge this! 6 chamanes, 7 orcos, 9 facilito. Ahora voy a tener que Freedom! I put a spell on you. Freedom! Might and magic. Let's burn! Freedom! You need a light. Like a charm. Lo viste. 4 caballeros. Freedom! Fire and brimstone. 4 arqueros. 7 caballeros. 4 arqueros. Oh, esto viene otra pelea. A ver.
I put a spell on you. ¿Cuánto cuestan? 230, armadura media. Entrena a paladines, una orden de guerreros de Dios. Son modelos de la misión divina y defensa. 220 de daño, 230. By fire be purged. Freedom! Apenas acaban de llegar. Freedom! Let's burn! Need a light? Platú baratadito! Dos de un lado, dos de otro. Freedom! Fire and brimstone! By fire be purged! Let's burn! Platú baratadito! Freedom! Muerto. Menos mal. You need a light? Ya tengo tres guardias. Platú baratadito! Freedom! Archers ready? Freedom! Fire and brimstone! I see death. Freedom! Este contraste de color entre el verde, el café marrón del Let there be light! Luces demasiado. Los paladines puedan recuperar de 40 a 60 puntos de vitalidad cada aumenta la posición de los paladines, mejora su Feel my wrath! By fire be purged! No mercy! Let's burn! Freedom! No mercy! Need a light? Fire and brimstone! Freedom! By fire be purged!
Archers ready? Fire and brimstone! Fire be heard! Let there be light! Let there be light! Freedom! Need a light! Fire and brimstone! No mercy! By fire be heard! I see. Let's burn! Freedom! Dos estrellas en todo el poder. Se me escaparon esos dos. Ok, esto se va a poner muy feo al parecer. Minas congeladas, minas paso frío. Vaya. Yo creo que fuera de cámara, fuera de video, voy a volver a jugar esto para conseguir la tercera estrella porque siento que me van a hacer falta. No me convendría dejar una estrella. Y eso, hasta aquí, siento que estuvo bien. Bosque Robleplateado easy. Que yo me distraje y no tuve que haberlo hecho. Pero eso, hasta aquí le dejo, ok. A ver qué es esto. Valle de Ira. Una considerable horda de orcos se está reuniendo para atacar Liniria. General, atácalos y reduce su número tanto como puedas. Oleadas infinitas y es vidas. Ok. Oh, no, este desafío suena hermoso. Pero eso será después. Así que cada día, parecer ahora cada día voy a empezar a hacer. Siento que voy a tener que recortar y jugar un poco de eso porque ahorita ya van casi 30 minutos y algo así. O sea que sí, siento que sí es mucho tiempo. Así que voy a recortarlos a un nivel por episodio. Aparte de que sea más difícil, va a costar menos tiempo, menos memoria. Y nada, cada día estaré subiendo un video. Intentaré subirlos, si no 2 máximo. 3 ya es porque de plano ya no tengo tiempo. Así que eso, sin más, aquí le dejo. Seguiremos después con las minas paso frío y voy a volver a completar la Ciudadela. Sin nada más que decir, hasta aquí me despido y adiós, chavos.